Tuni hi, ija kha lou lou, halakha in seidoh diu hin tin. Chidushim ken jong kana ja kha lou beh beh tamtah hung potdoh hin tin. Siyata dishmaya hin tin. Pathen khotona jal a ngen changa kimudoh ji hin tin choi. Ipi hile. Ihet ma bang uva, Ta'anit Bechorot um ahi chu. Ibola Ta'anit Bechorot kibol ham. Pathen in, Am Israel, Pathen in Egypt te chunga gotna asom channa. Bechorot, Makat Bechorot ahin lhunsah a chu. Asom channa chu. Ihet ma bang a chu apeng masa jouse ahin tha ding ahi, Am Israel te in jouse abona achop khup ahi e ti chu. Hiti achop khupna jeh a chu eiho jong kisei mai hen lang hile. Pathen chun, nom hen lang hile, eiho, chapa te ho, chapa peng masa ho jong atha chimit gam thei chu nale. Hinla tha chimit lou te a, eiho eichop khup jiu. Kipapina jal a, hiche nikho le an kingol ahi e, ti chu kigeldohna dinga. Bechorot don na, chapa peng masa ho. She'ela hung potdoh a ipi ham tile. Adia tukum a hi, tukum hi, Shabbat ni toh Erev Pesach kitoh ahi chu. Hia chu halakha hung jat chom ding ahi chu. Ahi hi a, Ta'anit Bechorot chu itia bol ding ahi. Shabbat ni ana bol ding ahi. Shabbat ni ana bol ding chu boi ahi ta chu. Nale, kibol ngai lou pi chu. Ta'anit Chalom hile, mi khat mang anei ahile, tukhang a chong chu kichepi kit talou pi chu, jeh chu, tukhang a vantil a kona mang nei ding um talou pi chu. Hethem uvem. Hia chu, tukhang a imang nei ho chu va kona an ngolna ding lom a, mang nei thei ding kium be chun talou hin tin. Hia chu, Shabbat ni a mang sena nei jongle, mang pha, eiho phal bi mang he ti bang uva, chuna mang du, mang da, mang da lou hi bou ve, tujan sema kasei hai mila le, te, ngoh diu, he, ngoh te khat ngoh ding kichai ding, kichai sa ding ahi chu. Hethem uvem. Kamang a ka apu le i kalo ding ta, lo chai khak so, bol ngai lou, hethem uvem. Shulchan Aruch in nangol ngai e ti chu. Jeh jongle, tukhang a khonim hon. Ovadia Yosef in pi asei e, iti teng le nangol ngai e, namang chu vantil in hung seipeh a le, hete, ho la, mang vantil in hung seipeh ding um mo. Kium nai sai lou e, hethem uvem. Hia chu, aboina masa um lou, chu a chu ngol ngai, nai sai lou ahi chu. Chu hin tin, chule, ahinla, Ta'anit Chalom, Ta'anit, itu a sei u, Ta'anit Bechorot ho, di chu minhag kibou chondan hi bou ahi chu, hethem uvem. Chondan hin tin, tabang dinmun a chu, ngol teitei ngai lou be ahi chu. Hia chu, ahinla minhag Israel hi jeh a chapa peng masa ho in, hoitah a ngol jing got ngai hi a, Shabbat ni a toh hung kitoh ding da le, vadai Shabbat ni a chu an ngol ding, ngol ngai lou na. Friday ni a la ngol thei ham, Siman Resh Mem Tet. Machloket, pita, Shulchan Aruch in, piti a sunam ti a le. Masanga, tzadikim lentah tah hon. Ipi ana bol uvem tile, Shabbat ni le, an neh atuina thei dingin, angol ji uve ti chu ahinla. Hiti chu, itobang dinmun a kisei ham, an kangol ahile, kachao lou ding ti. Ti a he mong mong ho bou kiseina ahi e ti chu. Eiho, an ingol uva le kichao bep seu bou chu. Hethem uvem, i an neh tui mo bep seu ahi bou chu. An ngol jou jou le bu na ta du hi bep bep ta chu. As Friday ni le an angol a, an du theina apang ho dinga bou kisei ahi e ti chu. Ahinla vadai mun a Taz in hung sei, Magen Avraham in hung sei. Akhonim jousen asei u chu ipi ham. Tukhang a iti an kaneh, nikhat lhung kei a tui jong don lou, an jong ne lou a, an ngol a, nilhah teng an tui ta ne ding chu hahsa ta ding, tha chol bep ma, i Shabbat man nom mo bep ahi chu, hethem uvem. Hia chu asur hi ahi chu, an ngol ding. Hia chu Friday ni a an ngol ding thei talou. Chuti hile Thursday ni a kimachon ahi chu, hethem uvem. Chu khat hin tin, ahin, thi chu chidush, kum dang a ihet kha lou mai thei u nem. Giur bol ho, aban le chapa peng masa ahi jeng vang a, midang tabang a peng lou, ti tau te. Ti dan chu operation a kila doh tina ta chu. Na, amaho chun, iti an ngol hi, angol ngai am, angol ngai lou ham. Het diu chu, aboina chu ipi ham tia le, isei bang uva chu, kol Peter Rehem tia la pan asei jing hin aman ti chu, naobu in tum keh ngai hin tin, oi, akon ke, tuak ke sari akon kila doh ho chu, operation akon kila doh ho chu, naobu tum keh talou piu chu, na le. Chu khat na. Jongle, giur ho, giur kibol ho jong, ger, kinolad dami, mi khat giur an bol ahile, peng thah a kila hi ahi chu. Chapa peng masa hi jongle, athah bia peng kit na hi ta chu ama hi. Hethem uvem. Chapa peng masa ding ngai koi thei talou chu. Hia chu le, Indian halakha, akhonim ho kah machloket lentah um, Rav Eliashiv, Rav Shlomo Zalman Auerbach. Hia kha machloket tamtah um ahi chu. Rav Mutzafi in, deisah chu, hoitah in kum seh a banga, seuda, pang hen lang, poter bol hen ti chu. Hethem uvem. Hichu hoi pen hi. Chuti Rav Yitzhak Yosef in jong, Yalkut Yosef a chu kamu lou. Um mai thei, kahet lou, kamu lou. Ahivanga, שמתי אותו על הארון חשמל, בסדר? תודה רבה רבה. אני בשיעור. בסדר, כן. תודה, תודה. Ipi tam kasei got chu. Ken. Chu eiho. Rav Mutzav in ipi asei, Seuda, Siyum Masechet ve jao hen lang hiti chun chai kigo hen ti chu ahinla, Halacha le Maaseh Rav Yitzchak Yosef in Yalkut Yosef a sut lou chu kamu hi ana. Ahinla, kamu na khat chu Klalei Giur asut na vang kamu hi chu. Ger kibol khat chun, baicha khen a, kum dang kasei chu, tukum a kasei nailou pi chu. Kum dang a. Kum dang a, ger kibol, giur bol khat chun, baicha khen a amudoh thei ding dinmun a um ahile, Seuda kibolna mun. Na, ti chu Seudat Masechet, Siyum Masechet bol um imu uva ahile, gajao a poter bol in aphai. Hinla, hiche Siyum Masechet chu, hoilai mun kibol diu ti, ahol thu ngai ahile, angai poi ngol da jeng hen ti. Kum dang a kasei chu. Tukum a hi, kivochon ta bou vai chu. Hethem uvam, kiladoh ta chu, ahi ding. Achu Hezekiah jong um talou, min hak mai mai tan tin, nasatah a khinem be kin ahi kum dang toh tel ding a jong. Achu, eiho dinmun hi, vadai tukum a pum, itiham khat in he nge ho ina, Siyum Masechet kabol nom e tia bol, vadai ngai utin, poter bol u ti ve, na le. Ahinla, pum nga ngai talou chu. Rav Ovadia Yosef Chazon Ovadia asut dan dungjuiya, pum nga ngai talou chu. Hethem uvam. Ha? Um jong ngai lou pi chu, tu chu ngai. Um jong ngai lou pi chu. Hethem uvam. Tukum a. Kum dang a ngai ti jong le chun, kum dang a jong chu, aum lou a jong le, nangho ngai lou pi chu. Aum a le gajao in aphai ti bou chu. Hethem uvam. Midang, machloket khat cha lut lou nia, gajao in aphai ti. Ahinla, aum lou a le ngol ngai lou ahi chu. Kum dang a jong. Tukum deh deh a chu pum ngai ngai talou ahi chu. Hethem u chu na le halakha pa chu. Hia chu ahinla, aboi chu ipi ham tia le chapa peng masa nei ho. Acha la kum 10 le kum 3 lhing nailou, apa in angolpi. Tukum a amaho ni angol tu ngai lou pi chu. Hethem uvam. Kum dang a vang chu angolpi ngai chu giur bol jong le. Achapa di jal a. Ha? Tukum a angolpi ngai lou chu. Yafe meod, ale, chu, Ta'anit Bechorot chungchang thu chan chu khum kha ta ti ve na. Bedikat Hametz in lut ta ti ve. מקדימים לבדוק את החמץ ביום חמישי בערב, isei bang uva chu. Shabbat ni toh, khat ni hung kitoh ta chu. Shabbat ni toh, Erev Pesach hi hung kitoh ta chu. Hung kitoh phat na hi, ipi bol diu ham, halakha dungjuiya Erev Pesach ni le, nilhah teng, ahsi thum so le, eihon ahsi thum so tiu chu. Hethem uva, mit uva ahsi thum ga so ga mu di ti nailou pi chu. Poskim hon ipi sei uva, ahsi thum so vet dan heta pouve. Ipi seina ham. Van khu nisa, hui alum ahile, ahsi a size len a neo thei chu. Hui avot ta dungjuiya jong, alen a neo thei chu. Hethem uvam a size pa khu. Hia chu, thep mong mong ngai tina ahi chu. Hiche tina lampang ahi. Chu chu kium talou pi chu. Hethem uvam, hiche lampang a baki. Chu calendar chunga ikingap mai diu tina ahi chu. Ipi hile. Ahsi thum so ti teng le, van chung vet a halakha calculate lou tina. Hiche chu aseina ahi talou pi chu. Ipi hile, Tzet HaKochavim a kona, ahsi so a kon ti taute, hethem diuvin. Ahsi so a kona hi, Bedikat Hametz kibol ji ahi chu. Hichu, Erev Shabbat, Erev Pesach ni ahi chu. Ahinla tukum Erev Pesach ni Shabbat toh hung kitoh phat na hi, ipi bol diu ham tile, kimachon a, het diu chu, machon nungchon chungchang thu a jong, kinel khop seh no chu, thupi kasah lou pi chu, eipao het hih uva kinel u ahi kati chu. Achu machon tia le, machon tin nung, vochon tia le, kivochon hin tin na. Eipao helou hon boi diu hin tin cha ahi. Eipao he ho vang chu boi lou pi kata. Toh, ipi, Thursday ni a, hung kimachon ta chu. Ahile, ipi hile, ipi ham sei nom u chu. Thursday nilhah teng le, Bedikat Hametz bol ding. Hiti chu, a halakha ho vang, abona kibang soh kei chu. Hethem uvam, ipi seina ham. A Bitul Hametz jong, abona ahi ding dol tah sei ding. Hitin sei ti ve, amasapen ta, kha khan tai tol ti ve, amasapen ta, Bedikat Hametz masanga pi ngai am, Bedikat Hametz petna pi ngai am, Bedikat Hametz jou a pi ngai am, ti chun hon khom khen ti ve, hethem a ding uva. In kong lhun ta chun tonga kona, pasal numei mi jouse abona, chayav ahi chu cha, hina Bedikat Hametz a. Chapang vang, chapang kum lhing nailou vang ngansi lou ding na. Pa alen in bol got teitei ding hin tin. Chule pasal chiyuv anei banga, numei jong chiyuv anei hin tin, tem khat na ajipa in hung kile man lou dinga, ahin ngansi kha ahile, anumei nun. Kol chamira deika birshuti, birshut baali, ite ka hom sunga ti lou ding, ka jipa hom sunga um, chametz jouse hi, abonin leiset vai tabang hita hen ti ding ahi chu. Chi kan sim doh a kona, question khat kan nei. Khaja, houbung a, houin a check pan le, ipi asei ding ta le. Kei hom sunga ti thei talou pi a, ama hom lou pi a, houin chu lang khat a sei ding a. Hethem uvam, question hoi tah na gel khai pa ma. Kum dang a, na sei ji am chu. Hichu bracha hi chu. Na hol chai jou teng le la. Na hol chai jou teng le. Ka home sunga um jouse, abonin vutvai tabang ta hin, na phondoh pa khu. Houin nang ho, ga sei mai le, nang home hilou pi a. Mipi a hi chu, le iti na sei di ta le. Na them am question chu. Ka boi khup se chu chu na. Chu Rav pa koma ka sei le, Rav Khanel toh kihou kan te, ka doh mong mong ngai chu, iti na gel am te. Asei di dan chu, kol chamira de ika bi shuta kehila ti de. Houbung home a um, na, houbung te, houin ti, ati tho di tai ti. Lo, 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 chak. Ngai lou pi chu. Bracha chu thui lou pi chu tua chu. Dugma ken. Iti khulanga na check pa chun ahup tha di hi atai na. Ama bou chu bitul pa hung hi teng le. Ken. Hello, hello. Kati chu na, khulanga na hol ta. Na hol jou teng le, bitul khamen sei ta. Chai jou, in hung lang nung ding, na check jou teng le. Na them am. Taf, ipi hile, yesh nahagim latet chatikot Torah, masanga i bol jing bang uva. Minhag Israel chu ipi ham ti le, chang lha, chatikha som lah ding. Chu hoitah plastic a chun tup chet ding. Aban le, mun jouse a koi thang di. Koi thang di, sel tup di. Asel pan hol di hilou. Ti ba. Asel pan kihol di, la pha to bam ke ta. Ipi le. Ahinla, asel na mun ho chu kihai min nom hi sina. Sut lut ni na phai. Som khel khel ngai am, ngai khel ngai lou ham, mekubalim ho dungjuia som khel khel ngai chu. Sa dungjuia lhin lou a jong le se deh lou pi chu. Hethem vang. Ahinla, minhag Israel chu som bol a pha hi chu. Kimo ke, yizaher bitsnia, makom miyuchad, taftim ke da sni sha, ba, da, da, la, khlo. Chule, het diu chu poimo tah halakha chu ipi ham ti le. Neh, ajing nikho a neh dinga na koi nom nalai. Chametz ho chu, hoitah mun khat a na koi tup di ta chu. Hichu na thansah talou di na le. Na hol chai jou teng le thansah talou di. Athan kha a le, chapang ho jeh a athan kha ahile, avel a na hol kit ngai ta chu pai um lou. Hethem vang. Iti masanga hi in jouse hethengset a kikoi di talou chu. Abon a chametz thengset a koi di ta chu. Ahinla, vutvai hi chametz ahipon, iti te ho hi korban Pesach ahipoi ti chu het jing ngai chu. Hethem vang. Mi tamtah in vutvai hi Pesach chametz ahisah jiu. Bang long anu jiu. Wo, wo re, na le, so, ning tai a koi ka pa na su thengset jiu ahi chu. Amaho le amaho boina kikhat jiu, akivuh be jiu, na le aboina chung chon uva, yetzer hara suhpung jo jiu ahi chu. Jo, jo chu kichat le um jo hin tin na. Chu chu khat hi aban le, sei bang uva chu. Vutvai chu chametz hipon ti, hilou, iji te ho jong, korban Pesach hilou, korban Pesach nga dinga thilto a todoh di hilou, na. Ngai tin. Apoimo pen tah chu, shalom bayit um di pa chu. Ipi hile aban chal ti ve. Hiche, bedikat chametz hin bol teng leu hin, i bol pet teng leu, abracha sei tau chu, na le, deisa chu, pri hadash, alou a le, beged hadash, i von a, shehechiyanu jong asei ngal, thil hoi ahi e ti chu. Ahinla, pri hadash um lou a le, ti chu, tu kum a, kum masa na, tu kum a na neh kha nailou thei, um talou, shehechiyanu seina thei na, ahilou le, von thah na neilou, bracha seina thei. Chuti a le jeu, bracha sei ngai lou a ta, na check di ta chu. Hethem vang. Ahivang a um ahile, deisa ahi e ti chu, bracha, bedikat chametz sei jou jou le, shehechiyanu, jou teng le, hol pat di ta chu. Teng le khun pao lou ding, mi jousen chu halakha kihe gam ta, na le, pao lou ding hin ti teng le ipi seina ham. Chungchang, na hol chungchang thu, ka candle amit nei, nin holpi o, nin thah det pi o, kho lou chu chu chu. Hethem vang. Ahivang a thudang mong mong sei lou di. Deisa chu bracha na sei a na hol pat masanga chu, hiche jong chu sei lou di. Hethem vang. Hiche mala la thil dang na sei kha, chi ti lou a jong chu thil dang na sei kha ahile. Chu na hol ding chungchang thu dol to. Kisei lou be thu na hol pat masanga bracha na sei jou a na sei kha ahile. Halakha dungjuia, bracha na thah sei ngai ta chu. Hethem vang. Taf, ipi hile aban chal ti ve. Het diu chu bedikat chametz i bol masang uva hi pungkal keh masanga kona imacha neh di phal talou pi chu. Imacha kati teng le bread ho kiseina hin tin na. Ahivang a, ho, natong a kona hung kile, chet a kochavim toh hung kitoh ta, ahol pat ngai ahi ta chu na le. Agilkel tha chau ahi chu. Ahol got na hile, ipi ti ahi, alunggel meng the thu ngai ta chu. Halakha dungjuia, ipi ham khat, bu ham khat, na le gangchel a, tha ga um a, hoitah a, khat, ahol na thei dinga, aga neh jap chu, imacha boi poi. Hethem vang, deisa bon nalai chu. Ei chu, amo hol phet phut na ta chu, khat sanga na le. Ipi ham khat chu ani a hol a pha hi. Chule, ati, iti ham khat na, Talmidei Chachamim toh kitoh a, shiur um ahi a le, shiur bitul bol lou ding, chas v'shalom. Na le, shiur bitul bol lou be ding. Chule, ipi abol ding ham ama hin. Shiur chai chai le, bedikat chametz bol ding in, nin, mipi koma bedikat chametz bol ding, haimil hih vo tia aphun teitei ding. Hethem uvem. Aphun ding, chule, hiche shiur a asei diu chu, hai, iyun a lut lou ding na, shiur iyun a lut lou ding, baicha khen a het thei ding thil ahi chu, iyun a hung lut na, ilhoh in a sen va ding thil kihaimil thei chu. Hethem uvem, kihaimil nom ahi chu. Shabbat ni jeng a jong. Ka he, ka to kha. Chu. Hoi ta le kha in sim a, in sim jou teng le het lou kah a, chia light di ki on di che nei chu. Hethem uvem. Hiti bang chu um thei thil hi na chu. Iyun a chi sin thil a shiur khu, iyun a. Ding kang cha cha ta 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 sa. Aban ve leu hen. ביום שישי אין צורך, אין צריך להשכים להתפלל. Achom lam tah a kasei tan tin, asei jou jou teng le, bedikat chametz abol jou jou teng le, bitul chametz anosach pa, eipao a sei ding. Hethem uvem. Avrechim ho, Aramaic pao he ho chun, Aramaic pao a sei nom le, khoh lou pi chu ahin la, vadai, Aramaic pao them nailou, Pictionary he nailou chun, vadai, Ivrit na sei ding ham, Ivrit pao het le, het lou a le, eipao a sei ding. Na, kithipsah tah Ivrit na sim teitei, gu lou, di mi um ji ahi ka het chu. India na ki um lai, kithipsah tah Ivrit na sim teitei. Pictionary he lou. Hethem uvem. Ta. Shani Mishar Shani, het diu chu kum dang teng le, Pesach ni hung lhun di teng le, Erev Pesach ni le hin, ipi kibol ji ahi. Jingkah matah kitho ji, nehcha kikhom. Na le, ajeh chu in ho, suhtheng chan thei chan kisuhtheng loi loi a, chametz ho jouse kisumang kei a, tukum vang ngai lou pi chu. Hethem uvem. Ajeh chu sun nilhum kei a, Erev Pesach ni ahi jeng vang a, sun nilhum a, chametz neh thei nalai hi ahi chu. Hethem uvem, Erev Shabbat ni kati na slikha. Jan hi a bedikat chametz kabol na chu. Tu jingkah jong le biur chametz kabol di hi chu. Jong le, kahol thei, khat, ti sei di hai. Sun nilhum a chametz neh thei nalai hi jeh a chu. Halakha dungjui a, isei bang uva chu. Jingkah matah kitho a, alou a le kigotna tamtah bol ngai lou na. Noma ole kang a taona man thei hi ti. Ahin lai ho chu Baruch Hashem, ibol ngai jing mang uva. Na, icha lou diu, Be'ezrat Hashem. בבוקר יבער את עשרת הפתיתות, he, sei ma bang uva, tukum a hi, alhangpi a be'erech, pung 11 le minute 15 hin tin na. Hiche kah chu, ahi thei chan a, chametz ho jouse chu, halvam got ngai chu. Ibola, sun lhum kah neh thei chu la. Chuti le ibola, chubang a ma a chu, halvam ngai hai. Ajeh chu, ithem khat in tukum a, het diu chu, tukum bang a, Friday ni, Shabbat ni toh, Erev Pesach hung kitona hi, iti teng le hung hi kit di hai het uvem. Tukum hi Tav Shin Pei Hei chu na. Tav, Tav, Hei, teng le bou. Kum 20 jou teng le bou. Teng le bou chun, hiche pa hi na le. Erev Pesach toh, Shabbat ni hung kitoh pa hung chu kit di hai. Kum 20 sung sese, ngai ta lou di hai, tuni sei. Hethem uvem. Achu, ipi hi le. Tu ahin la, ahin, hia chu tukum a hi in bol teng leu, ithem khat na. Sun lhum kei a biur chametz bol thei he. Nom tah a phat ikimanchah uva hile kum kit teng jong le, hiche halakha pa chu mipi lhoh bou a be den di hi chu. Kum masa a jong chu, pung 1 lang tah a, pung 2 pung 3 lang tah a kabol bou chu la. Tua jong boi ponte tia ila kha thei u ahi jeh a chu. Halakha dungjui a le khat khila a. Pung 11, minute 15 la avel le. Na le biur chametz timing, hiche a kona khu, hiche masang a chu kihal doh got ngai chu. Hethem uvem. Kum kit teng a bilbul chu. Ithem khat na hal man lou a le, en bai a. Na hal thei nalai sun lhum kei a. Hethem uvem, bedikat. Ahin la le khat khila vang chu, matah a kihal doh di hai chu. Na hal jou jou le. Halakha poimo tah chu. Na hal jou jou le, biur chametz hi, na sei di ham, na sei lou di ham. Biur chametz anosach pa na le. כל חמירא וחמירא, דאיכא ברשותי, דחזיתיה ודלא חזיתיה, דביערתיה ודלא ביערתיה. Kisei chu na. Hiche khu kasei di ham, kasei lou di ham. Ipi nafka mina um ai. Ipi dinga kasei di ham, kasei lou. Tabang, ipi dinga hiche question chu hung kon doh ahi. Ajeh chu, het diu chu kum dang teng le. Kum dang teng le, ti chu. Shabbat ni toh Erev Pesach kitoh louna kum ho a khu. Hiche, tua ken, biur chametz, mei kahal hah jou jou teng le khun, kakisei ji ta chu. Na, ibola kasei ji hai, hichu kahom sunga chametz mong mong um talou chu. Umlou thengset hi phat na chu kasei thei chu. Jana anusach khu sim leu chun, jana pa toh jingkah pa khu kikhe ve ta. Jana biur chametz, anusach pa khu isim teng le, bitul chametz tina, anusach pa khu sim leu hen. Ipi kisun ai, ka home sunga um chametz, kamu, slicha, kamu lou jouse, abonin, vutvai tabang hita hen ti chu. Kamu kiti lou pi chu. Kamu pa pang ta lou pi chu. De chazite pang ta lou pi chu. Them vam. De la chazite bou pang ai chu. Kamu lou ti bou pang ai chu. Ahivanga, ajing jingkah pa khu, kamu hihen, kamu lou hile. Ani ni a pang ai chu. Hethem vam ibola, ajana chu ajing jingkah neh ding nakoi nalai chu, namu um nalai chu. Hethem vam, namu lou ho sese bou kisumang ahi chu. Ajing jingkah vang khu, namu tahtah, namu lou tahtah, bona kisumang ahi chu. Tukum a hi khat chun, Shabbat ni a, jingkah pung 10, pung 10 minute ijat ham. Sutdoh ahi a, alai sut ta. Shabbat ni a pung 10 minute ijat ham khat, calendar a akitoh chet chu, amiduyak chet chu. Ani akichai na Shabbat ni a pa vang chu, amiduyak chet het ngai chu. Tua Friday ni a chu khoh lou chu, chet hi jong le na. Ajeh chu sun lhum kei a neh thei nalai hi na chu. Shabbat ni a vang chu kitoh chet het tete ngai chu. Achu Shabbat ni a hi akitoh chet chu ipi ham tile. סוף זמן אכילת חמץ chu pung 10 minute 3. Hethem vam, pung 10 minute 3 jouvin nele chun naboi. Hethem 15 hetin la ti. Pung 10 minute 3 hi ahi chu. Achu pung 10 minute 3 kah a, naneh thei nalai ahi jeh a chu. Halakha dungjuiya. Halakha dungjuiya, ipi nabol ding ham. Tun, Friday ni a, biur chametz nabol a chu. Ipi nasei ding ham. Kamu hen, kamu lou hile, najou nasei ta chu. Namu ho nakikoi nalai pi chu, ipi ham kamu nabona vutvai tabang kiso nati. Ijou kisei ta chu, hethem vam. Hia chu, nakikoi nalai ding ahile, sei hih in ti chu. Tile nasei ding ham, ajing teng le, nasuhmang theng teng le. Iti suhmang ding ham in sei diu chu. Tua, jo teng le kan sei tho tho diu chu. Ahivanga, tun vang, chapang jong kanei in, Shabbat ni a, seuda ho, bread ho kaman ahile, chapang ho nasuhthang kit diu. Boi e, thengsel a kabol ding tai. Na, tu Friday nikho mama ahi, abona, kicheh a kasuhtheng ding tai nati ahile vang, nasei thei ahitai. Nasei thei ahitan, sei in lang, ahinla, Shabbat ni jong le vel a nasei kit ding. Hethem chu na. Kicheh na. Vel a sei kit ding Shabbat ni a. Hethem vam. Athengset mong mong ahina ding a vel a. Ken, ken, ken. Ahin na. Neisah chu ipi ham tile ahoi pen chu. Tua isei bang uva chu. Friday ni a chaidoh ding chu bona. Ibola, aha hilou pi chu. Macha, jole kino the thu a kan sei sang tun sei macha tang kate. Macha metugenet, macha mevushelet, macha ashira kiti mai chu. Macha jong jat jat mai chu. Eihon iman pau amasapen tah a, laiya Rav Menachem koma kichoh ji pau khu. Alum pa, anem pa, macha shmura, avodat yad, macha raka kiti chu. Raka ti chu anem tina chu. Hethem vam. Hiche khu, macha ahoi pen tah chu. Hethem vam, eiho Sephardi ten, akhang akhang a. Teimani ti ahilou pi chu, hetkhel lou diu, teimani ti ahilou pi chu. Eiho a chu, Sephardi te eiho si a chu. Akhatna chu. Ashkenazi te hon atah aman na. Chu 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 mi tale. Hichu macha shmura ta chu. Hiche khu Pesach jan teng le Leil Seder a manna dinga, man ding le khat khila hi ahi chu. Ahinla, hiche pa khu Erev Pesach ni a neh phal kit lou ahi chu. Hethem vam. Tuni lha Seder di bang hile, tuni kaneh di asur hi ahi chu. Ibola asur hi. Chachamim hon asei uva. Koi khat chun, hiche Erev Pesach ni a, macha, Leil Seder a aman thei ding macha khat chu, Erev Pesach ni a aneh ahile, pasal khat in numei ji dinga ahi khat ta. Ama hi, aji dinga kila got ta, khatuna abol ding ni, masang chet na chu, atehpu pa in aga suhset toh thakhat na kila e. Hethem vam. Hiti chu, Chachamim hon asei uva chu. Ibola, a mitzvah pa len val, thupi val val in na. Ima neh doh ahi a le. Boi ahi chu film nom tah, thanom tah vet ding tile khat pan na koma toh pan thusim jouse naseipi chai masa. Lunghan um dan na chu. Amasapen tah, ibola navet ham kahepoi na. Ahinla. Rav David Yosef chu sei le. Mukche jong jat jat um e ti. Mukche mechamat chisaron kis. Mukche mechamat gufo. Na le. Telephone ho hi mukche mechamat mi'us ahi ve ti. Kidah um jeh a mukche ahi. Toh, ipi le. Isei nom u chu ipi ham. Matzah shmurah tan ti, chi nilhah a neh pha, neh dinga um khat kiti chu, suna neh doh masat diu asur hi ahi chu. Na. Achuti hile baya a ilut diu ta chu. Ipi baya chu. Erev Pesach ni le. Tov, henge, hitin sei ti ve. Tukum a hi Shabbat ni toh Erev Pesach kitoh ta chu. Halakha dungjuiya, ni koi hijongle, ipi Chazal in Masechet Shabbat na ipi asei, koi hijongle, Seuda thum vei hoitah a Shabbat ni a mang chu, gentheina leiset chunga hung lhung ding, gentheina thum hoa kona pam pet ding ahive chu Gog Magog, na le, tamtah um ahi chu. Ipi hile, hiche hoa kona ibol a pam pet ding ahi kiti ahi. Ajeh chu, an naneh a, naneh pet na, iti sei ding ham, itin sei ti ve. Hiche ho thum chu, hiche thum chu, Seudat Rishona, Shnia, Shlishit, hiche ho hoitah a naneh ding mitzvah chiyuv um ahin, tene thema mi jousen. Achuti ahile, amasapen a Erev Pesach ni a chu aboina imacha um talou pi chu. Ibola, chametz naneh thei nalai chu. Na nom a le bread naneh thei, deisah chu aneh nom ho, neh pita chu aphai, pita ho thang lou chu, bread dang ho thang nom in, tina pita ho thang lou ahi chu. Hichu chu apha chu khat na. Ahin, chu naneh tapoi. Chu man thei nalai chu, chom ma sei ding a. Ajing jingkah a Shachrit jou a khu la le. Hitia jong chu naman thei nalai chu. Iti chan gei a, chametz neh phat kichai chan gei a. Iti hai chu pung 10 minute 3. Hethem uvem. Hia chu netsa kikhop in aphai tiu chu. Chu, hia chu themkhat netsa nakikhop lou va ahile, hiche chu naneh man lou ding ahi, neh chai man lou ding ahi chu. Hichu boi a, na le. Hia chu, to, naneh ma chai man tai ti ta ti ve. Akhoh tapoi. A third option chu ipi ham. Third option kati. Seudat Shlishit teng le la. Ilo diu ta. Hethem uvem, Seudat Shlishit teng le, bread neh thei talou pi asur ta chu la. Matah in kabol ding ti jongle chun iti hi ong, Seudat Shlishit naman thei phat chu, sun kima kona, pung makhai jou a kona bou na, mincha kimang thei ti, mincha naman thei a kona bou chu Seudat Shlishit nabol thei chu. Hiche masang a chu Seudat Shlishit bol ding asur ahi chu. Achuti ahi a le, halakha dungjuiya, sun kima kona, pung makhai jou a kona bou Seudat Shlishit nabol thei. Hitia chu la chametz neh ding asur ta chu la. Ipi naneh ding ta le. Hethem uvem. Halakha dungjuiya le khat khel a chu vadai, bread neh got ding, bread la kineh thei talou. Matzah la, matzah la Erev Shabbat chu la, iti matzah neh got. Erev Pesach chu la. Na, Erev Pesach na matzah neh neh chu enjoy sei tau chu la. Gima gim nei gim chu me. Achuti ahile ilo diu ta. Sa tirutz chu. Hitia tirutz hung potdoh chu ipi ham. Akhatna a, matzah metugenet, matzah mevushelet khat joh joh man ding. Kiti ahi chu. Ipi ham hichu. Hiche teni chu ipi ham ti sei masang uva. Matzah ashira jong naman thei chu. Ipi ham matzah ashira ti chu. Tun dukan a kho che le khan ajoh pat u ta chu. Matzah paposado ti uvin tin na matzah ashira. A packet san loi um in tin, packet blue loi um in tin. Hiche kum masa na le la pan sei ta chu. La mun chom chom a kona. Ho kisuh lou thim khat in kasher lou ahi ti, hin sei le le um uva na, halakha dungjuiya vadai, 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 khat khel a mutar ahi chu. Achu hijongle, Rav Ovadia Yosef in ipi asei, kamchang tah a sei kaja chu, ipi asei, kol haposel bemumo posel. Koi hijongle, thil khat chu, kholchil lou a, asur hi, pasur hi ati ahile, ama le ama pasulna kiphondoh ahi. Hethem uvem, hichu tho uve chu. Rav Avraham Yosef in ipi asei, koi hijongle hiche biscuit ho hi, Pesach lai a neh phal lou ahi ti chan chu, halakha dang a jong nakingap na thei lou ahi. Kingap thei, kingappi thei lou ahi jeng chu halakha dang a jong. Ibola nakingappi thei lou ding na, ajeh chu, kholchil masa lou a halakha posek kibol mi ahin, kholchil masa lou a halakha posek bol chu, thil dang a jong khel teitei ding hetsa ahi. Hethem uvem. Chu poskim ho thu kisei ta chu. Eiho la a, kam nei mana, mo pau pau ho news ho toh, ipi toh thu ho thu hilou. Rav Lin ho kisan jeng jong kisei ahi chu. Hethem uvem. Rav Lin ho kisan jeng jong hiche posel bol chan chu, athusei khat cha la ta lou thei tiu chu. Rav Avraham Yosef. Hichan gei a chu, chungchang thu a kiboina sang ahi chu. Ipi hile chu mi ta le. Hiche chu aboina chu ipi ham ti a le. Tov, Seudat Shlishit a chu naneh thei chu. Hethem uvem, matzah hilou pi chu, naneh thei chu, chu Leil Seder a kimang thei lou pi chu, hijeng jongle, naneh thei jeng vanga, aboina chu ipi ham, abracha chu, mezonot hi ding ahi chu. Mezonot chu, ipi ham, Seuda kiti chu, hamotzi hi ngai chu la. Na le, mezonot bou thei lou pi a, ale ilo diu ta. Achaina pen a, hung um chu, tua sei u, matzah metugenet ti chu matzah kikang. Ahilou le, matzah mevushelet, matzah kihon. Iti kana, iti hon ding ham. Akihon pa chu, eihon gel lou, hahsa tah a gel lou ahinla. Me po po, me a kihon ho, me po kahe poi na, me po chu thei dam kahe tapoi avanga. Dal mek ti tau te. Marak khat po po na me na hon ta chu. Na hon a, aphul pet na khu, amacha chu na di di ahi ti chu. He thim vam. Di ding, chomkhat na di ding, an jop, ajop lut tai ti na ti ting le, kang khin cha ke lo ding a, atel lo ding a, na dop doh ngai ti chu. Chu atel kha ahile, macha lim le mel put ta lo di ahi chu. Macha lim le mel put ta lo le, hala bracha motzi thei ta lo di ahi. He thim vam. Acha lim le mel anei, aput den ngai ahi chu. Acha lim le mel aput den ding, ti chu na koi doh di. Chi sanga hoi jo chu, Jesu ha ahi chu, chi hoi ta kitup ta bol lo ding chu ha ahin tin. Chi sanga hoi jo chu macha metugenet man di. Ipi ti bol di ham macha metugenet chu. Shita ni um ahi chu. Akhat na, atah ho, akhat na anem pa. Atah pa chu, abol dan chu ipi ham. Tui a di ding. Na di ding, na ladoh pai di chu, na koi sot le tel di ta chu. Na ladoh ding, na koi di, atui pa chu hoi ta na vat lha chai sa di, na got sa di. Na, tam khat lo di ti nai chu. Jou teng le, achung anoi a, atui na nu ding, aban le na kan di ahi ati. Ki kang. Ghee. Hoi an la ding ghee. Kasher badatz na. Ha? Ha? Butter ahile vang chu ka vang a, ha ting na sa to i to kin num chu la, chu butter a na kana ahile bong na boi di ta chu. Ai pi le, a point chu het thim chu na. Sa to in jo ting na hin kime num di hi na chu. Bong noi to jong, bedi avat na, Sephardi ho ding a le hati la bol vang va. Le khat khila chu va, dai rap te num lo pi chu nga to bong noi ne khom di. Le khat khila. Item khat na na kichoh ta chu, na masa kitung ta chu. Na dai ne thei chu bedi avat na. Het thim vam. Ngai vang a, le khat khila kin lo chu. Hichi dinmun chu lhun gut lo ni na. Ai pi le, chu koi doh ti ve. I sei nom chu pe hai. Ta chu, achung anoi, atui a na nu ding, aban na kan ding, eiho dinmun hi, oi a hoi chu. Bola, macha anem pa hi, kipi chu. Ho hi, tu in ding, chan mo ke la. Ya te se hon ne, yo le, sung so ye ngai chu. He, thiam vam. Ai pi hi le. Hiti macha khu, la ding, na, apheng neo ho, pheng len ho hi kang thei lo ai chu. Na su ke kina le, pusa shlema hi ngai, Sabbath ni a na man ding lechem khu, nol na bei hi ngai chu hi thei chana. Na bo khen na a, a ke um ho chu kho kho lo pi chu, ai vang a. Um khu na le kho, lechem su na mun a chi ting le, hung kibo khen ting le, kibo khen na nung um khu. Chu khu shalem a kila tho tho chu la kha nung ja boi na um lo pi chu, ai vang a. Macha chu a hung let be sa nan at ke, na at ke, at ke ting le, a bu hling ta lo pi a. A chu boi ai chu, he thim vang. A chu ipi bol di hai. A macha chu a neo neo kilhen ding, Sabbath ni a di chu. Na le, neo la ding. Chu chu, achung an hoi ta a, alang alang a, atui a le ding. Na le, jou teng le, thao a kan di hi. He thim vam. Thao tam ngai lo pi chu. Themkhat hung um doh a, schnitzel kan na kham ti hi a, eiho het thei ding a, atui kiti jong le ka sei khel jep mai thei, tam diu, tam jep hiu diu, ta, chu ta tam chu hi lo na. Na ga le na thei di ti na hi chu, atam behseh kit jong le, boi kit hi na le. Chu tam lo ding, ta na ga kan na thei ding, alang alang a hoi ta, a kan ne to tu sun a kyo a sei chu. A color chu brown thim a ti dan chu, atui jong, asung jong hoi ten, achang tan, amin tai ti pa het na kham be a chu na. Amin ngai chu. Hi chu ahile, vadai, a bracha hamotzi hi chu. Hamotzi hi ding, jan a jong na man thei ta, ajing jingkah a jong na man thei ta, pung 10 minute 3 chan chu nga ngai ta lo. He thim vam, pung 3 minute, pung 10 minute 3 jou te neh phal lou ti ma um ta lou, nom tah in neh thei ta, thang jong le khoh ta lou, langkhat na he thim vai. Aban teng le, Seudat Shlishit a jong, nom tah in man thei ta chu. Ti chu na chan chu. Handmade kichoh pau chu, i kila teng le, i khen sa ji lou chu na khon khat chu. Kan di, kan ngai. Na kan pa ala fa khot, minute 1 le akeh ti ho beh na kan ngai. Thao a. Atui na pa chu ha? Ke. Ama bou anem ho khu, anem ho thu kasei chu. Atah ho chu nabol ding ahile kasei banga chu. Tui neo khat peh chap kot masat ding oi ta. Anem diu ngai na, nem lha ding. Anem lha jou teng le atui alang lang anu a, aban le thao a kan di. Din thei behseh chu apia na kan di. Khang um lou di ta chu. Ken sa chu kaman gut. India a kum lai a, atui toh kan di ti mana, atui kapheng nu a, kapheng kan khum jeng hin te. Vang a chu, tui a sukot masat ngai na. Tui a neo khat chu sukot ding, dikot ding. Na dikot jou teng le, na koi hul di he ti chu. Na koi hul ding, na. Hul set ta hi ve ta, nem di ta chu, hetsa chu. Na le, ata ho di, nem teitei di hai ta chu. Ahivanga sukeh lou di, dim ta koi di na. Ne hung tem, hung nem tha te, hung nem ding, ahivanga tui chu hoi ta, hung che lha jou teng le, alim chu, i khat, ti sei di ham, mo tel kit lou di ta chu. Hichu khu dim ta la ding, achung anoi a hoi ta, tui bol ding, aban le, kan di he ti. He ti mu chu na. Hichu chu, ni ni a la a, Pesach ni lha ti, Pesach ti kha, Erev Shabbat jong hi a, Shabbat ni jong hi a, hichi bou seh chu, nom ta i man thei u ta chu a. Kiti chu na. Hichu chu hoi ta, hichu chu i bol uva ahile, boi ta lou ahi chu. Chu i bol lou uva ahile, sei bang uva. Um le bel ho kong ho jong, khat pa mi ngen man ding. Aban teng le bread ho jong chu na koina mun ho sei bang uva. Chapang ho choi thang sah lou ding, na. Aban teng le, chu jou teng le, bread na neh na pon, table cloth ho jong chu hoi ta, atuma na koi doh ngai kit ding, a um le bel na man ho jong hung hi ding, na le. Hia chu, deisa chu Friday ni mama a kon a ho. Abona, masala ho gei a, abona, kasher le Pesach ngen bou kichi se lai mana ahile, boina a kon kikang se. Tu Shabbat lou aban pa. Tu Shabbat ni le hin jo a kasei ma hai mi khat. Shabbat HaGadol, Shabbat HaGadol hi, alhangpi a Pesach hung lhun kon Shabbat na ho Shabbat HaGadol kibol ji ahi chu. Rav pan jong, hoi ta a, hiche chungchang thudol toh kisai a. Pesach thudol toh, Haggadah hen, Haggadah hen lang hi, lou le Halakha jong le, api pen ta Halakha a, drasha nei di ahi chu. Na le, hichu Shabbat HaGadol ahi chu. Ahin tukum a hi, Pesach toh, Friday toh, Shabbat ni toh, Erev Pesach kitoh phat na chu, hicha chu Shabbat HaGadol drasha na bol a ahile, koipi jong man ta di. Hethem, hethem uva. Hia chu hapta khat kima chona, tu hung hung ding Shabbat pa hi, Shabbat HaGadol drasha kibol di ahi chu. Kei toh, kitoh chet nei ngai, kei Shabbat. Kei shiur nei toh, kitoh chet nei ten. Ajeh ipi pi chu le, hung tam thei sa, hung tam got di na. Halakha le ma'aseh ha se a, hung sei di hin tin cha hi na. Cha lo di dan. Apona kitup ta, atam thei chana cha got ngai chu na. Kicheh ta chu na, chan chu. Tuna ban cha ti ve. Apoimo, Seder a dinga kigotna di. Hichu, Seder a dinga tukum a hi, ipi a kigot diu ham. Friday ni a kima got u ngai ta chu. Aboina tamtah um ahi chu. Chola themkhat in sei diu chu. Akhatna het diu chu, khasa kichoh teng leu, iti lai hijongle, khasa kichoh teng leu, Shabbat ni a hihen lang, ipi a dinga na man di hijongle, khasa latna hoitah a kashrut stamp na ho bang, ahilou le, ale katif khe poi na, gush, jat jat um ahi chu, company. Hichu a hoitah a stamp, Rav Efrati a hi a, koi koi a ham dimset um ve ta. Hichu kitahna ho bou chu choh di ahi chu. Het diu chu, pita. Shiur Be'ezrat Hashem ol ol a voice over kan bol hin tin, shiur kashrut chungchang thudol a, shiur sagi hin tin pungkal khat khat cheh hi ana. Ahoi, ahoi jeng, alim toh tho a, lung ho jong itobang bang um em ti abana, alim toh tho a na, avet di dan jouse abana, ahil cheh soh kei chu. Hichu la khat kasei nom ahi chu, ipi ham tile, ankam ho, ajen di dan hi a, akhatna, anina a, tua India langa khasa kimu lou pi chu. Na, akimu chu China ankam atiu. Tahi kijil lhai ngai chu. Hethem vang kil lhai ngai chu. Akil lou amu jou le apha. Kil ho chu alhen di dan. Chei thei na kil lou kihol diu hin tin khasa dinga chu. Ipi hile. Khasa hen lang, ankam hen lang ipi hijongle. Gidul miyuchad na keh lou ho. Ti chu. Het diu chu, khatna Yalkut Yosef a ahin polut na. Hiche lung umlouna dinga, lung veilouna dinga, hip veilouna dinga, kitu anche ho hi, alou ahat dihset in tahsa adam theina sukha e ti chu, Rav Shlomo Amar in. Hiche chu ahi chu. Ahivanga, Rav Yitzhak Yosef in adonbut ahi chu. Ti asei e, amasapen tah a, alung ahit umlouna dinga, ipi abol u ham. Alou asuh tam chu mu ahipoi e ti chu. Ipi abol uve, hoitah in netna akha tup chu kei sanga ihe imu, iha, khasa latna tong a mu jo diu ahi na. Netna hoitah tum tup chet uva, kot jong, thoni a koi u ahi ati chu. Hit khat jong alut louna dinga. Hethem uvam. Chule hapta seh tabang, lha seh tabang a hung uva, hit umlou nam ti jat nam khat hi a check jiu. Ahit alou le alung na. Umlou nam ti a check jiu. Chu khat um jongle, hung pung thei chu. Tamtah, chomkhat hetlou kah, tamtah na pung man thei chu. Hethem uvam. Ahivanga, umlou beh jong chu hithei kit lou ahi chu. Imacha chu 100% um thei lou pi chu. Hia chu khat aum chan a chu, beseder. Ni ahung hi ta le vang jeo, abona posel abol jiu ahi chu. Achu amahon halakha da, tamtah kho ta anei uva chu kashrut hon. Ahinla ipi hile, hiche chu hoitah in netna akha tup chet uva, alut teng jong leu, kot khat kihong a, kot khat kikha, khat lang akha jou teng bou, khat lang kihong thei na. Hiti chu, hichan gei chu strict tah a bol u hin tin, hiti, hiche a kona chu lung um ji lou hi bou ve. Chu chu khatna, Hit ai khat tai ti jeng jong leu, asop nauva vel vel a kisop ma hin tin, hiche a chu atamjo asop lha teitei diu tai ti chu alou ho chu. Hia chu aboina imacha um poi, dammona dinga nakichat jeh a kona nangin, gidul miyuchad lou ho ti taute. Ahit umlou dinga kitu lou ho chu naga choh a, chonsetna tamtah tah ana. Khihlut sanga chu apha Rav Moshe Vaya in ipi asei ai. Khasa pheng khat kachek in ahile, pheng khat kachek in ahile, 150 val hit le lhung kamudoh e ti chu. 150 val khat cheh chun, Lav Torah a kona isur nga nga apoh chu. Hethem uvam. Ben Ish Chai in samjang sanga tamjo chonsetna nabol doh ti chu pheng khat seh seh a. An kam neh jeh a kona. Hethem uvam. Ahile iti sop ding ta. Asop ding dan chu, Rav Moshe Vaya in asei a. Kong khat nala ding. Kong nanoh ding kon teng le, ihet diu chu, eihon langa anchi sopna sabon nei u chu. India langa hon ngailou pi chu anchi sopna sabon. Ipi abol diu hai, chi a sop diu, phachom lou pi chu chi a kisop. Chi tui a sop ding nalai u, phachom nai sai lou pi chu. Ipi a sop diu hai, kong notna sabon a sop diu chu. Anam um chom ji lou pi chu, sop thei kisop thei lou teng boi lou pi chu. Ka try kha sa sa chu. Tua lai mashgiach kashrut hon abol u chu. Tua khat ho anchi sopna um lou va le, kong notna sabon a sop u chu. Ase, anam imacha be den lou, aboina um lou. Hia chu, hoitah a la ding, kong khat ala ding. Hiche atui chu, tui toh sabon akihal jat chu, iti kihal ding ham tile. Kong nanot ding teng le, kong neo khat nala a, sabon toh tui nahal masat na, kong nanot chu na. Hiche a nahal bang bang a chu nahal ding hiche tui a chu, a sabon chu. Nahal ding, nahal jou teng le, anche ho chu. Khat na nalhe lha ding, akijil ho hilou, apheng a hoitah a, akilham lha thei ho bou. Nale, akijil ho chu ahol lha ta chu, aha, asa ta chu. Koidoh phot ding ta chu. Apheng pheng a nalhap lha thei ho chu nala ding. Abon a nadi ding minute 3 beh nadi ding. Nale. Khat nin, o, apungka, pungka di jiu. Ngaite a la jiu. Thema man che jong. Dup hi la la jiu. Hia chu bol ding lou. Hoitah di ding, idi jou teng le, ladoh ding. Minute 3 ham khat bou. Jou teng le sponge la ding na. Sponge a khu atui chu la kit na, khat khat na tai thi ding ahi. Ahi chu ahi dong hi jat jat mai chu. Chu chu tua sei phat ta hi a. Athi ding, thi jou teng le, ipi abol ding hai. Hoitah a tui a kapsah teng alang alang a sop lha ding. Nale, asop lha jou teng le, ipi abol ding hai. Avet ding chu, lungin anehna nung um ve ta, tai line kikai nale. Chema nakisat kha a, nakhui a, nakhui jou teng le anung adak um den pa tabang khu hi ve ta. Hiche ho sese nabol a nabol lha ding chu, lai, hiche ho la a khu, alung, atui na tha a, hung keu doh neo cha cha, nung um ji ti mit na kimu jou ji talou na. Vang mit hat khat chu hoitah vet la kimu kit nai chu. Hethem uvam. Hia chu mit na kimu lou neh phal ti ho in akhop lou piu jong ho chu. Si lha ti che ngai. Ahi thei a le light na hoitah vet na. Aban teng le, arong kivah pi jong um kit nai chu. A light green toh, a chu light na nan vet teng le, ahi khat chu hung vah tan tin, ama ahit umna mun chu vom in atum be in na gadup be ta. Hiche chu hoitah suhtheng ding, suhtheng jou teng le boi khat. Hia chu Pesach ni lha chu atheng tho la, atheng tho pen loi khat nikho hin tin kum lhung kia ding a na. Hitin lha chu eihon chonsetna tamtah kilona a inei uva le, boi a boi ding ahi chu. Hia chu chih thei ten ngai hin tin, hiche Friday nia kona kikon masat ding. Chule, kigon masat teng le, khasa ho jong tua lai a, salad nai cho jing ho jong, so avel a sop kit te, avel a di kit tete ngai, avel a sop kit tete ngai chu. Tua tabang lom lom a chu ngai talou pi chu. Abang a sabon tui beh a, themkhat beh a chu nadi din, di jou teng le nasop lha ding. Hethem uve. Hiti chu bol ding. Ahi chu, atheng set kiti um thei lou chu. Hichu hin tin, chule, hichu chu tui a Shabbat lhung kei a di den bol lou ding, ajeh chu maror a kibang ding hin tin, maror mitzvah kibang khat chu, akibil a, akimang thei poi ti chu. Tui a pungkal 24 nabil a hi, nakoi a ahile, chi ima adu ada lha hi jong chun, halakha dungjui a, abil a kila hin tin, hia chu, boi ahi chu. Hethem uvam. Hia, ahin lai them kha nabol ta le, bediavad, beseder. Nabol ta, adang man ding um lou va le, mang ta. Hethem uve. Thal chang in akha ta chu. Akha khat eiho lunggel a igel u hi. Phal thotho le piang. Ti khat gel ji chu achaina na le. Achu ka tu suna gel doh khat chu. Thal chang in akha ta chu mi khat chu. Hingdoh ahi chu. Hingdoh a le ipi kho de vel in kap khit jong le tina tabang hi. Hethem uvam. Hello. Kap lou ding jeng jeu. Asur bol lou, asur tia le bol lou ding jeng. Ithem khat na, ahindoh kha ahile, toda rabba. Ti hi bou chu. Hethem uvam. Ti chu bediavad ti chu. Chule, ahi thei, chule, khana jouse, an hon Pesach a dinga, het diu chu henge ani lha veve a, kona dinga kihon theina chu. An jong kihon thei, aban le, ano ma le ma cha jong kan thei, tu khan kisei la, kan dan hetna le, gangchal a minute 18 chunga, sunga mi jousen chai a, bona suhtheng set dan hetna le. Aban teng le, Pesach Seder a dinga jong, het diu chu charoshet ho jong, na le, kisem masat ding tin, ahivanga, pet pet a sem jong le, se ding lou pi chu, sinui a nabol a ahile. Het thim a lha masat ding dol, lha nu kha, lha nu kha ding dol, lha masat na boi lou pi chu. Ahinla, hiche ho jong chu na bol ka mi jan gei di ta chu. Seder na pat le mi jouse mu gam di ta. Het thim uvam, ka kou vin, ei ja pi di um ta poi ti pa na tho kit di ahi ta. Het thim uvam, hia chu boi ahi chu. Chu jeh a chu Friday ni a bon a kibol ding. Langa Arvit kichai chai le, jeu, kipat pai jeng ding a jo khu bol ngai ahi chu. Het thim uvam. Em cha ga sei be ti vin, chin chai ti vin. Chule, apoimo khat kit chu phai halakha dungjuia, chi tui kimang pa khu, hiche khu, Shabbat masa na kisem doh ngai chu. Yom Tov ni a bol lou di chu thoi. Bol a bol lou di hai. Hiche khu na bol a hile, chi tui na hal a hile, Pesach, Yom Tov ni a chi tui na hal a hile, savun ho khu na, mi abet bolna dinga ti chu chemical process a chila thei dinga, avun ho, asuh theina thei ding uva, asuh nemna ding uva, alha u, chi a di ji vai chu, chi hilou. Chemical themna a di ji vai chu. Hia chu, hiche chemical chu na sem got ahi tia kila thei chu. Het thim uvam, Gezerah min ti chu kha na u kha. Hia chu, kibol ngai lou, na, itiham khat nan, Shabbat masanga, na kigon man talou ahile, themcha khat bou na sem ding ahi. Het thim uvam. Itiham khat na champra tui toh na bol ahile, atui na tamsah ngai. Ajeh chu, tivul be mashke hin tin, na khut na sop ting, na khut sop theina ding ahi, theina dinga chu, sei bang uva, tui atam ngai hin tin. Ipi hile, sei nom u chu ipi ham. Friday masanga, na sem doh masat ding. Friday kati. Shabbat masanga na sem doh masat ding. Yom Tov ni mama na sem, pai um talou na, na haimil mang kei ahi ta le. Friday ni a, vinegar na man ding ham. Chu option khat in tin na man lou ahilou jong le. Sei bang a themcha khat bou na sem ding ta. Tam sem ding asu ahi ta. Het thim uvam. Na chu khat khila vang chu vadai Shabbat masanga bol doh ding thil ahi chu. Chule, achaina lang mano tang kati mu. Haimil lou di khat be, haimil lou di be khat chu phei samtan haimil lou di, chu Pesach hung lut ngal jeu. Ni 40 sung chu na khul di ta, het thim uvam. Atan man lou ahile chang chu haimil lou di in tin. Chule Sha'on Shabbat hi chu poimo ten tin. Sha'on Shabbat ni ni a di a na kiset masat ngai chu. Chu Seder in bol ting leu khun. An nehna ding pa khu, Shulchan Aruch pa khu hung sot di ahi chu. Het thim uvam, chomkhat chan kinga doh di ahi chu. Jani jana Kiddush na bol a chu, Kiddush na bol jou jou a an na neh di ta bou chu. Ajing nilhah a Seder nan bol teng le, an na neh di chu hung sot di ahi chu. Hichu na kihisap toh masat na, Sha'on na set teng le, neo khat, a Sha'on chu sot, asa sot diu a na. Na an chu asot, na an na koi ho chu asat sot na dinga, sao diu a na bol ngai ta chu. Het thim uvam, chuti lou ahile, chomcha khat a Shabbat ni bang bang na set na ahile, khulanga, ajing nilhah teng le, Seder an na neh kah a chu, jeh ho na khing gam kit di ahi ta. Chu, het dia poimo tah hin tin. Chametz ho duda, mitugan duda ho chu sei gam tah uva na. Sai ho sang bana ka sei gam tan tin. Poimo pen tah, ga sei leu hen. Chule, question a i doh jing jing u khat chu ham tile. Havdalah teng le, ipi candle man dem tiu chu. Na. Halakha dungjuia hiche candle man di pa khu, amasapen tah a boi a chu ipi ham tile. Hiche candle khu amei vah a kona direct a na kilah ngai chu. Na. Gal a kona amei vah na tin mu thei hi jong chu khoh dih lou pi chu. Ahivang direct ahi ngai chu le fa khoh. Het thim uvam. Direct ahi ngai hin tin, tua eihon tamjon olive thao a candle det vai chu. Na le. Olive thao a i det u hin tin chu olive thao chu a candle na thao na det ta chu, slikha thao a chu na det ta chu. Na det pa chu a glass in na tum chu. Gal a kona ka bol e ti jong chu a glass in na tum thotho di ahi. Direct hita lou pi chu. Het thim uvam. Achu i lo diu ahi. Tua candle khat na, kijoh ho khu na. Hichu khu ama pitil khat a chu deisah chu ni beh hi na phai kiti chu. Na, a chu pitil khat umna muna khu, ti dan chu ti sei ti ve. Candle um ta, alai a ajang um ta chu. Na, ajang koma chu hom khat sem kit in lang lai a chu Shabbat masanga, kha pat jang khat het, pat jang khat het be kit in lang hile chun jeng kichai. Het thim uvam pat jang ni hita. Ya ta de kho ba jong hita, de o, de o si dong se. Het thim uvam. Chu, cha jong chu boi nalai chu. Ipi boi a hai, alang khat na hiche candle chu na ngaichat lou pi chu Yom Tov ni a, Havdalah ti lou a. Het thim uvam. Hia chu candle det thei dinam, det thei lou nam, boina tamtah um lut ding, na sumit thei kit lou chu halakha dungjuia. Na sumit na le Yom Tov ni a iti a kidesa khat na sumit got. Het thim uvam. Ta na det, na det kichai sah ding ahi ati chu. Ahinla, la fa khot bol thei dan dan ati chu bol thei u. Candle a de ho dinga vang chu bai kit nai chu tha det ngai ta lou gal a kona bol thei ta. Het thim uvam. Thao a de ho dinga chu sei ve chu. Tamjon thao a det diu ka tahsan na. Chu hitan tin, Bezrat Hashem, after kit teng le, sei hai mi lou mai hi jong le, teng le sei ti vin, apoimo pen tah a, kiha doh ngai in, koima sa nung question, private na dong chu khat le ni hung um ji ta na hi vang a, khap ta kit le hin, ei jong kiboi di, i boi tin lekha kiphang man lou di, i phoh man lou pet ta chu question hung tam di, ti chu ka het ni tin na. Ya chu tu hin. Nene sma ko na kan det ta. Ken. Asi so jo abo. Na. Asi so jo abo bol ding, numei hon candle chu det masang le, Baruch hamavdil ben kodesh le kodesh ati diu, jo teng na det diu. Chule, i het diu chu Shabbat, ka sei hei min, kha che a chai nan sei tin. Shabbat ni a hi, Shabbat ni sunga hi, Seder a ding a kikon pat na di mong mong asur hi chu. Het hi mang kibong pan thei lou hi lai chu. Havdalah na bol tu ka sia a, Shabbat na lha doh tu ka sia a, Yom Tov a ding kigot na thei di mong mong um lou. Het hi mang ve. A chu Friday ni a kigot masat tei tei ngai chu. Seder ding a, jing lha teng le hung gei diu he, sot diu he, ti mana. I them khat na, mincha jo jo a kona na kipan mi um kha thei ve. Danger chu, het them vam. Mi 40, mi 50 in sunga, oh, pai um lou, neh le chah sem di tam e ti ti le chun. Bein Hashmashot sunga, derabanan. Jong hahsa nalai chu chong chu. Het them ve. Ahivanga, i thei lou pi ka ti vang, kum hi a i thei lou pi chu. Gentile na goi ding ahi le vang chu. Them khat um thei chu. Ahivanga, nangma tan Yehudi khat derabanan na phal kei di asur hi chu. Ya chu, upai um lou, kima patna di mong mong, upai mong mong um lou hin tin, Tzeit HaKochavim jo a bou. Na, hiche a kona bou chu, melacha na pat thei chu. Ya chu numei ho nong, ina na kima pat no tia nang langa shiur ngai dia nong ta, chet thing nai lou, ama nom ta na kipan di thei lou. Insung mi te hung seipeh ngai na. Pungkang seipeh ding, ti ham Tzeit HaKochavim a tum so, calendar a um so kei ta na. Ti jou jou le, Baruch hamavdil ben kodesh le kodesh kisei in lang, kipan tan tia sei diu chu. I hil che, i hil che diu, het thim vai. Hiti chu bol diu, Be'ezrat Hashem. Ate kit le, Leil Seder a bol di dan mong mong. I khat ta ti ve. Na hoi ta step by step. Ha? Pe ti. A khat nam ta Kiddush a um den di ta chu. Ya chu, abul a, shiur li hi a Pesach masang a i nei u chu. Shiur masapen a, um le bia suhtheng dan sei uva, ani na pa hi, ani na pa chu, neh le chah theng le theng lou ho klalim ho sei uva, tunia hi, a halacha, a cha lou di dan jouse chu Be'ezrat Baruch Hashem i seidoh chai tau hi ti uvin na, i seidoh ta tin. Hapta kit teng le Seder bol dan sei diu ti chu Be'ezrat Hashem tukum nom tah in man diu ta. Pathen vang i bol uvin tin, tukum veve a, Pathen phatcha hi a le. Jerusalem a mangkhom thei din, Jerusalem mong mong a, na le hung kitundoh jou a mun a. Mefunim hi ahi lou. Amun a kitundoh, hung kitundoh jou a. Nom a i man khat, i man khom thei din Pathen vang i bol uvin tin. Ka mun a um, sepai ho hen lang. Tua jil ho jong le, abon a. Pathen in damtheina le, galjona le, lolhinna i pe.